Ҫут ҫанталӑкӑн кӗвви-юрри хӑйӗн. Хӗлле чӗрпечӗ шурӑ юрпа, ҫулла чечеклӗ кавирпе витӗнет. Аван туссем, тӑвансем, ытарайми чӑваш ҫыннисем, пуян та илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ, ырӑ та асамлӑ сӑмахсенчен тата сӑнӳкерчӗксенчен йӗркеленнӗ ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне хапӑлласа йышӑнсамӑр. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ пӗрремӗш салампа паллашар. Сывлӑх сунатпӑр пурне те. Манӑн йӑмӑк Зоя Гурьевна Отрыванова Бабкина кӑрлач уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче 75 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Вӑл 1946 ҫулта Вӑрнар районне кӗрекен Мачамӑш ялӗнче Васа Федотовнӑпа Гурий Сергеевич Отрывановсен пысӑк ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче пурӑнма ҫӑмӑлах пулман. Малти пурнӑҫ ҫулӗсем Зойӑн Хӑмӑш ялӗнче иртнӗ. Калинин салинче 11 класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Ҫӗнӗ Шупашкар хулине химкомбинат стройкине тухса каять. Ҫав хушӑрах химипе технологи техникумне вӗренме кӗрет. Ҫамрӑк хӗре романтика текен туйӑм Ташкент хулине ҫӗр чӑмӑрӗ чӗтреннӗ хыҫҫӑнхи стройкӑна илсе ҫитерет. Мӗн чухлӗ ҫурт стенисем хӑпарнӑ пулӗ Зойӑн алли пулӑшнипе. Мӗн чул хваттер стени хитре сӑрӑсемпе сӑрланнӑ. Ҫапла майпа Зоя Гурьевна Сочи хулине ҫитет. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Ленин ячӗллӗ санаторире вӑй хурать. Хамӑр ҫӗршыври тата ют ҫӗршыври правительство ҫыннисемпе тӗл пулма тӳр килнӗ ӑна. Зойӑна Чӑваш хӗрне ӗҫӗсемшӗн, тӳрӗ кӑмӑлӗшӗн Сочи хулин депутатне те суйланӑ. Ҫак хуларах вӑл хӑйӗн юратнӑ ҫыннине Виктор Викторович Бабкина тӗл пулнӑ. Вӗсем мӑшӑрланнӑ. 48 ҫул пурӑнаҫҫӗ ӗнтӗ Зойӑпа Витя Сочи хулинче пӗр-пӗринпе килӗштерсе, пӗр-пӗрне юратса. Хамӑрӑн йӑмӑка, чунтан юратнӑ Зоя Гурьевнӑна малалла та савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, ырми-канми вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх, юрату сунатпӑр. Шанчӑклӑ юлташсем савӑнӑҫа та, хурлӑха та пайлама пӗлччӗр, ӗмӗтсем пурнӑҫланччӑр. Чӑваш ҫӗршывне ҫуралнӑ ҫӗре килсе ҫӳреме иксӗлми вӑй-хал пултӑр. Саламлаканӗсем Маргарита аппӑшӗ, Инна, Киян, Игорь Блиновсен ҫемйисем, Антоновсен, Нигельсен, Сунякинсен, Отрывановсен ҫемйисем, Чӑваш Республикинчи йышлӑ тӑванӗсем, мӑнукӗсем, София кӗҫӗн мӑнукӗ. Мӗн ӗлӗкрен купӑспа кӗтсе уява, кӗре-кӗре юрапа саламланӑ тавана, тус-тӑвана пуҫтарса туй пуҫланнӑ ял-йышпа, ҫамрӑксене пил парса ташша тухнӑ купӑспа. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташла савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Салтакне те ыр сунса ӑсатнӑ хут купӑспа. Унӑн ҫепӗҫ кӗввипе сыв пулатнӑ савнипе. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юра пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташлар савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Пурнӑҫра чи илемли тӑвансемпе савӑнни, пӗрне-пӗри юратни, килӗштерсе пурӑнни. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юра пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташлар савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Хут купӑсне тытать-и, ҫепӗҫ юрӑ пуҫлать-и, хам юратнӑ тӑванпа та ай савӑнса пурӑнать-и, хам юратнӑ тӑванпа та ай савӑнса пурӑнать-и. Купӑс сасси инҫе кайтӑр, уҫтӑр пирӗн чунсене. Юрӑ юптӑр ян янратӑр, ай савари пӗр-пӗрне. Юрӑ юптӑр ян янратӑр, ай савари пӗр-пӗрне. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташла савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юра пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташла савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Пурнӑҫ кайтӑр малалла. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑрӑма, аттене, асаттене, ывӑла, шӑллӑма, тетене, куккана, хисеплӗ тӑванӑмӑра. Патӑрьел районӗнчи Вӑтаел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ унтах пурӑнакан Николай Гурьевич Ложкина кӑрлаҫӑн ҫиччӗмӗшӗнче 65 ҫул тутарнӑ ятпа чӗрери чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Сар хӗвел ӑшшипе киленсе, пурнӑҫ илемӗпе савӑнса пурӑнма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми телей сунатпӑр. Ырӑ кӑмӑлу малашне те ан иксӗлтӗр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Атте, эсир иртсе кайнӑ кунусемшӗн ан кулян пӗрре те. Тата ҫавӑн пекех асаннене те саламласа хӑварас килет. Вӑл раштавӑн виҫҫӗмӗшӗнче 91 ҫул тутарччӗ. Саламлаканӗсем амӑшӗ, мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗ, хӗрӗ, кинӗ, мӑнукӗ, тӑванӗсем. Ан васка ытла тӑванӑн лашуна кӳлме. Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасам кӑштах тӑванӑм ҫул курки тытма, Хистесех писе ан ӑсатса яма. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Эс мана килсе курнишӗн чунӑм савӑнать, Уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе. Через вашу передачу мы хотим поздравить с юбилеем 70-летием нашу многоуважаемую, любимую маму, бабулю, старшую сестру Колесникову Марию Алексеевну. Мария Алексеевна родилась 8 января 1951 года в деревне Новые Берженеры Канашского района в многодетной семье. Многодетная мать Марии Алексеевны Евдокия Яковлевна была награждена медалью «Мать-героиня». У них было 13 детей. Мария Алексеевна была вторым ребенком, но первой дочерью, где она стала помощницей своей маме. Окончив школу, ей пришлось покинуть дом. Она уехала на заработки в Саратовскую область. Ведь нехватка денег и желание поднять своих младших сестер и братьев всегда была у нее в мыслях. Всем она старалась помочь, так как считала себя ответственной за младших. В 1970 году она приехала в город Чебоксары. Свою трудовую деятельность начала в Чебоксарском хлопчатобумажном комбинате, где проработала более 42 лет и получила звание заслуженный работник комбината, а также заслужила звание ветерана труда. Общий стаж Марии Алексеевны более 50 лет. У Марии Алексеевны одна дочь и два внука. Мария Алексеевна со своим супругом Леонидом Михайловичем живут душа в душу. Всегда помогают своим детям. Старший внук Роман учится в 10 классе гимназии номер 5, а младшему внуку Руслану 5 лет. В настоящее время Мария Алексеевна проживает со своей семьей. Большое спасибо тебе, мамочка, за твою доброту, за твои советы, за мудрость и любовь. Ты всегда рядом с нами. Мы не представляем мира без тебя. От всей души поздравляем тебя с юбилеем. Желаем тебе крепкого здоровья, семейного благополучия, много радости. Не унывай никогда. Твоя дочь Оксана, зять Александр, супруг Леонид, внуки и сестры. А также разрешите через вашу программу поздравить младшую сестренку, тетю Нину Алексеевну Михайлову с юбилеем, с 50-летием. Нина Алексеевна – самая младшая сестренка Марии Алексеевны. Родилась 9 января 1971 года. После окончания школы уехала из родной деревни, вышла замуж. В настоящее время проживает в городе Чебоксары. Работает не покладая рук. Имеет двух сыновей – Дениса и Максима, внучку Викторию. Желаем ей от всей души крепкого здоровья, море улыбок, корзину цветов и много радости. А также хотим поздравить родного брата Марии Алексеевны Елизарова Виталия Алексеевича с днем рождения. Ему 1 января исполнилось 66 лет, и его супругу Галину Ивановну Елизарову. Ей 7 января исполнилось 65 лет. В настоящее время они проживают в поселке Лапсары. Желаем им здоровья, семейного благополучия, поменьше слез и много радости. А также хотим поздравить супруга Марии Алексеевны Колесникова Леонида Михайловича с днем рождения. Ему 22 января исполнится 64 года, а 29 января сестре Марии Алексеевны Егоровой Зинаиде Алексеевне исполнится 62 года. Всем желаем крепкого здоровья, радости, моря улыбок, мирного неба над головой, любви и верных друзей. Пусть всегда с вами будут родные и близкие люди. Просим поставить песню в исполнении Стаса Владимирова, Александра Арсентьева, Дениса Антипова, Хирарыма Мухтар. Ҫӗр киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене анать пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать. Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать. Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пирӗн анне Анна Михайловна Яковлева Шӑмӑршӑ районӗнчи Палтиел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫакӑнтах мӑшӑрӗпе ҫемье ҫавӑрса сакӑр ача ҫуратса ӳстернӗ. Шел, атте пирӗнпе пӗрле ҫук ӗнтӗ. 67 ҫулта чирлесе ҫӗре кӗчӗ. Аннеҫӗм кӑрлачӑн вуннӑмӗшӗнче 90 ҫул тутарать. Эпир аннене сакӑр ачи, 13 мӑнукӗ, 11 кӗҫӗн мӑнукӗ, кинӗпе кӗрӗвӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх тата вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Анне, эсӗ пуртан, эпир тӗнчере чи телейлӗ ачасем. Аннене саламласа илемлӗ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр. Ҫаврӑнса эп пӑхрӑм каялла. Ах, чупать ачалӑх сӑрталла. Пӗрмаях килет пуль вылясси. Шӑнкӑрав пек янӑрать сасси. Шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм. Савӑнса кулсан, савӑнса кулсан. Шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм. Выляса юлсан, выляса юлсан. Хаваспа эп пӑхрӑм тавралла. Савӑнса ман ҫамрӑклӑх ташлать. Вӑй-хӑват кӗрлет кӗлеткинче. Илӗртет вӑр-варлӑх ӗҫӗнче. Ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх. Ҫунатна сарсан, ҫунатна сарсан. Ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх. Вӑйлӑрах пулсан, вӑйлӑрах пулсан. Тинкерсе пӑхрӑм малалла. Шурӑ ҫӳҫлӗ ватлӑх пулмалла. Аллине туя тытса хуллен. Вӗттӗн-вӗттӗн ҫывхарать куллен. Шурӑ ҫӳҫлӗ ман. Ҫӗр ҫинчи пӗтӗм япалана аннен чӗрин ӑшши ҫутатать. Эпир пурӑнакан ҫурта та, сӗтел ҫинчи ҫӑкӑра та, суйласа илнӗ пурнӑҫ ҫулне те. Пиртен кашниех хӑйӗн амӑшне ырми-канми ҫӗнӗхӗшӗн, ачисемшӗн хыпкаланса чӗре-чӗрепе ҫывӑрмасӑр ирттернӗ каҫсемшӗн, хамӑра чунтан юратнӑшӑн чӗререн тав тӑвать. Ҫав юрату пирӗн пурнӑҫа пуянлатать, пире телейлӗрех тӑвать. Ырӑ чунлӑ аннене, асаннене, кукамая, кӑмӑлӗпе ҫепӗҫ те пултаруллӑ тӑванӑмӑра Етӗрне районӗнчи Анат Сӑнар ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ хӗрӗ патӗнче Комсомольски районӗнчи Кӗҫӗн Ҫӗрпӳелӗнче пурӑнакан Анна Алексеевна Гавриловӑна 72 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Пире икӗ ывӑлӗпе икӗ хӗрне телейлӗ ҫитӗнтерсе халӑха юрӑхлӑ пулма пилленӗшӗн, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн кун ҫути кӑтартнӑ аннемӗре чӗререн тав тӑватпӑр. Пирӗн анне инкек-синкекне сахал мар чӑтса ирттернӗ пулин те нихӑҫан та пуҫ усман, яланах мала ӑнтӑлнӑ. Ҫак ырӑ енсене пула хисепе тивӗҫнӗ. Эпир ӑна малашнехи пурнӑҫра та ҫирӗп сывлӑхпа тулли телей, ҫемье ӑшшине упраса пурӑнма тивлет, ачисемпе мӑнукӗсен пархатарне курса пурӑнма сунатпӑр. Эпир санпа, аннеҫӗм, чӑннипех те мухтанатпӑр. Эсӗ темрен те хаклӑрах. Турӑ сана иксӗлми вӑй-хал патӑр. Эсӗ пире кун-ҫул парнеленӗ, телейлӗ ҫул ҫине тӑратса ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ. Санӑн малашне те ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса кӑна пурӑнмалла пултӑр. Ҫемье ӑшши нихӑҫан та ан чактӑр. Эпир, ачусем, яланах сан пата килсе ҫӳрӗпӗр, сана пулӑшса тӑрӑпӑр. Ыр сунатпӑр сана ӑшшӑн ыталаса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Юратса салам яракансем, ачисем, вунӑ мӑнукӗпе ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ. Ҫавӑн пекех декабрӗн 28-мӗшӗнче Альбина Алексеевна йӑмӑкӗн 70 ҫулхи юбилей пулчӗ. Ҫитес вӑхӑтра хӑтапа тӑхлачӑн Комсомольски районӗнчи Шурут Нурӑс ялӗнче пурӑнакан Елена Витальевна 70 ҫулхи Алексей Константиновичӑн ҫуралнӑ кунӗ пулать. Ҫавӑн пекех Игорь мӑнукӗ те пилӗк ҫул тӑрать. Вӗсене пурне те ӑшшӑн саламлатпӑр, илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван. пуҫ сана тӑван анне. Паян пирӗн анне, мӑшӑр, кукамай, тӑван Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Ҫӗнӗ Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан Людмила Петровна Пылькина кӑрлачӑн вуннӑмӗшӗнче 55-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Вӑл 1983 ҫулта шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Чӗмпӗре тухса кайнӑ. Унта механика заводӗнче виҫӗ ҫул ӗҫленӗ. 1986 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнче ҫемьеленнӗ. 33 ҫул тӑван колхозра вӑй хунӑ. Аттепе Валерий Петровичпа виҫӗ хӗр ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Раштавӑн пиллӗкмӗшӗнче аттен Валерий Петровичӑн та 57 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Юратнӑ ҫыннӑмӑрсем, эсир пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Малашнехи ҫулӑр ҫинче телей, ӑнӑҫу, ӑнлану кӑна пулччӑр. Йывӑрлӑхсем, хурлӑх аякран пӑрӑнса иртчӗр. Пулӑшу кирлӗ пулсан пӗлсех тӑрӑр. Эпир сире яланах алӑ пама хатӗр. Тата нумай ҫул пурӑнма Турӑ сире сывлӑх патӑр. Пурнӑҫ илемӗпе киленме вӑй-хӑват пултӑр. Аннеҫӗм, эсӗ пӗҫернӗ кукӑльтен тутлӑраххи нимӗн те ҫук. Эсӗ вӗрентнӗ чей те ӑша кантарать. Килте аттепе анне ӑшӑ йӑл-кулӑпа кӗтсе илнинчен пысӑкрах телей ҫук. Эпир сире юрататпӑр, час-часах килсе ҫӳрейместпӗр тетен, ҫавӑнпа каҫару ыйтатпӑр. Аннеҫӗм, аттеҫӗм, чи кирли сывлӑхлӑ пулӑр. Эпир сире питӗ хытӑ юрататпӑр. Салампа мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ, мӗнпур тӑванӗ. Ирте каҫ, ирте каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурнӑҫра. Эс ҫунсани мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тав ман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турпана пирӗшти, эс ман пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эпир ҫӗр ҫинче чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, ырӑ кӑмӑллӑ асаннене кукамая, Вӑрнар районӗнчи Вӑрман Кипекре пурӑнакан Анастасия Петровна Карзаковӑна 90 ҫулхи сумлӑ юбилейпе пӗтӗм кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Юратнӑ аннеҫӗм кӑрлаҫӑн вуннӑмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ял каччипе Иван Григорьевичпа ҫемье ҫавӑрса пире виҫӗ хӗрӗпе икӗ ывӑлне кун ҫути парнеленӗ. Пире вӗсем савса ӳстернӗ, пурнӑҫӑн анлӑ чӳречине тӑратнӑ. Анне ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн вӗренме кайнӑ. Анчах та малалла ӑс пӑхма тӳр килмен. Мӗншӗн тесен укҫа тӳлемелле пулнӑ. Вара хӑйӗн пурнӑҫне колхоз ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Юратнӑ анне «Звезда» колхозра нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗ. Сысна ферминчи мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен вӑй хунӑ. Ӗҫре яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Аннене хисеп хучӗсемпе, хаклӑ парнесемпе чысланӑ. Хисеплӗ колхозник тата ӗҫ ветеранӗ ятсене панӑ. Аннеҫӗм халӗ те тӗлӗнмелле маттур. Хӑйӗн юратнӑ ачисене пулӑшма тӑрӑшать. Чӑх-чӗп, кролик, ҫуллахи вӑхӑтра бройлер усрать. Яла пырсан яланах кучченеҫ парса яма тӑрӑшать. Эпир, ачисем, вӑхӑт тупса анне патне ҫитме васкатпӑр. Юратнӑ аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх, кил-ҫурт илемӗ. Пурнӑҫ ҫулӗпе малашне те хастаррӑн утма ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Сӑн-питӗнте яланах йӑл-кулӑ ҫиҫтӗр, ан чирле. Эпир санпа мухтанатпӑр. Эсӗ яланах ырӑ-сывӑ пурӑн. Юратса ачисем, 11 мӑнукӗ, 13 кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, ял кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, марне ҫурма. Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян анне. Эпир паянхи илемлӗ кун юратнӑ мӑшӑра. аннене, йӑмӑка. Тӑвай районӗнчи Чухҫырми ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ поселокӗнче пурӑнакан Алена Николаевна Павловӑна 50 ҫулхи юбилейпе саламлама васкатпӑр. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр малтан ҫӗвӗҫре вӑй хунӑ, унтан суту-илӳ енӗпе ӗҫленӗ. Кӳкеҫри ача-пӑча интернатӗнче те чылай тӑрӑшрӗ. Паянхи кун та вӑл темиҫе ӗҫре ӗлкӗрсе пырать. Пурнӑҫ илемне вара хӑйӗн ывӑлӗнче тата унӑн мӑшӑрӗнче курать. Ачасем телейлӗ пулсан эпӗ те телейлӗ тет вӑл яланах. Хаклӑ ҫыннӑмӑр Алена Николаевна, эпир сана чунтан саламлатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр, нумай-нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑлҫи пек вӑрӑм кун-ҫул, кӑвак лаша туртайми телей, иксӗлми ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хӑват сунатпӑр. Вӑрман пек пуян, уй пек аслӑ, ҫаранти сар чечек пек хитре, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ пул. Пурнӑҫ лавне тӑвала туртма ҫумра яланах шанчӑклӑ тус-юлташ, ҫывӑх тӑвансем пулччӑр. Эпир сана юрататпӑр. Ҫавӑн пекех Хырла ҫуйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Альбина Николаевнӑн аппӑшне Тӑвай районӗнчи Чухҫырми ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Тӑвай районӗнчи Улянкӑ ялӗнче пурӑнакан Людмила Николаевна Семеновӑна та 59 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Вӑл та пирӗн ӗҫчен, вашават, маттур хӗрарӑм. Пӗртен-пӗр хӗрне мӑнукӗсене пӑхса пулӑшать, кашни эрнере вӗсем патне васкать. Эпир Людмила Николаевнӑна та самантпа усӑ курса чунтан савӑнатпӑр, вӑрӑм ӗмӗр, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Пиччен телей куҫҫулӗ анчах юхтӑр. Чунри вӑй-хӑвата, шанӑҫа нихӑҫан та ан ҫухат. Ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса, ыр курса пурӑнмалла пултӑр. Аван-и савнӑ ҫыннӑмсем, ытарайми тӑванӑмсем, сире курсан чӗрем юрлать, телей ҫуначӗ хушӑнать. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Хирте ӳсет хитре чечек, чипер эсир те ҫавӑн пек. Хакли кам пур-ши сирӗнтен, упрасчӗ туслӑха куллен. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Кун-ҫул килет пӗрре кӑна, хавассӑн ирттерер ӑна. Епле пулсан та самани, пиртен мал ӗмӗтле кашни. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Чунтан каланӑ сӑмах чул ватнӑ. Салам сӑмахӗ чӗре ҫумне лексе ӑшӑтни мӗне тӑрать. Хисеплӗ туссем, эсир те ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫывӑх ҫынсене саламлас тетӗр пулсан, 88 201 1070 номерпе шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме, саламсем ҫитерме пултаратӑр. Хаклӑ ҫынсене савӑнтарӑр, ӑшӑ сӑмах ан шеллӗр. Тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.